Jesteśmy w Pont-de-Vaux, małym malowniczym miasteczku na południu Francji. Właśnie tutaj po raz 23 odbywa się mundial kładowy, potężna impreza, na rozgrywający się tutaj mundial przyjeżdżają załogi z całego świata. W tym roku przyjechało ponad 120 załóg, włącznie z teamami fabrycznymi w zasadzie wszystkich marek. Polskę reprezentują 4 załogi: Sobczyk, Brzozowski, Majewski i team ATV, którego twarzą tutaj jest Rafał Sonik, zdobywca 3. miejsca w Dakarze. Jesteśmy w tłumie rozentuzjazmowanych kładowców i ich serwisów i ich pomocników, którzy przyjechali do małej francuskiej mieściny ścigać się przez kilkanaście godzin. Wszyscy są obdarzeni już coraz wyższym poziomem adrenaliny i, jak spodziewam się, będzie już tylko cały czas rósł. Trwa prezentacja załóg i za chwilę później parada przed rozpoczęciem mundialu kładów Pont-de-Vaux 2009. No, niedługo zacznie się bitwa na torze. Obchodziliśmy tor dzisiaj. Jestem zaskoczony, bo tor jest węższy i bardziej skomplikowany niż w poprzednich latach. To zdecydowanie wydłuży czasy okrążeń. Prawdopodobnie zmniejszy trochę zużycie paliwa, czyli będzie można dłuższy czas być na baku paliwa na torze. No, może to być bardzo, bardzo ciekawy wyścig. Pierwszy raz na tak mocno zmienionym torze. Nie podoba mi się to, że jest dużo węższy i będzie dużo trudniej wyprzedzać, a wyprzedzań tutaj jest mnóstwo. Zobaczymy, jak to się będzie udawało. Od 20 lat już ponad odbywają się największe europejskie zawody kładowe, uznawane za mundial kładów, bardzo prestiżowe zawody. Najwięcej zależy nie tylko od umiejętności zawodników, ale też od jakości przygotowania sprzętu, od szybkości serwisu i od tego szczęścia przypadku, które jest bardzo ważny, ponieważ każda większa naprawa lub każda istotniejsza awaria praktycznie eliminuje możliwość uzyskania dobrego wyniku. Self-righteous suicide. I cry when angels deserve to go. Dzisiaj jest taki zawsze bardzo ruchliwy i nerwowy dzień, ponieważ trwają ostatnie przygotowania sprzętu i ludzi, ostatnie przygotowania również organizatora. Od tej pory to już będzie ta temperatura i emocje będą narastać, a jesteśmy bezpośrednio przed odbiorem technicznym, który jest nie tyle formą sprawdzenia przygotowania kłada, ile tego, czy spełnia wymogi bezpieczeństwa i przepisy.
cry when angels deserve to die. And my self-righteous suicide, I cry when angels deserve to die. There's a waterfall, we're one and forever and one again after the fall. Swimming through the void, we hear the word, we lose ourselves, but we find it all. 'Cause we are the ones that wanna play, always wanna go, but you never wanna stay. We are the ones that wanna choose, always wanna play, but you never wanna lose. Aerials in the sky. When you lose small mind, you free your life. Life is a waterfall. We drink from the river, then we turn around and put up our walls. Swimming through the void, we hear the word. We lose ourselves, but we find it all. 'Cause we are the ones that wanna play, always wanna go, but you never wanna stay. We are the ones that wanna choose, always wanna play, but you never wanna lose. Nakrętka, która trzyma łożyska tylnej osi spięte razem i ona się niestety popuściła i efekt jest taki, że łożyska zaczynają gonić, ale dokręciliśmy ją na ile się dało i powinna wytrzymać. Okaże się, czy wytrzyma. Na razie nie będziemy go ściągać. On sobie zobaczy, jeżeli mu zacznie chodzić tył, się zorientuje, to wtedy sam zjedzie i będziemy musieli poprawić. Teraz trzeba trzymać kciuki.